Tulisannya dikontrakan. Oh iya ya, Be. Aduh. Edin, lu tenang dikit ngapa sih? Kebelet, Be. Ah. Lu. Papa rempong deh. Udah tuh, Pak. Dari tadi dong. Ampun deh. Ada. Oh. Aduh. Aduh. Edin, ngapa lu? Mules, Be. Iya. Kemarin itu sebenarnya Yuli kesel sama Mas Pur. Kesel kenapa? Sebenarnya kemarin itu Yuli udah masak sendiri buat bekal Kang Tisna. Dibawa pakai rantang gitu. Terus? Mas Pur ngebut bawa motornya. Kena polisi tidur, terus jatuh deh rantangnya. Terus? Ya udah, Yuli ganti makanannya sama makanan di warteg. Maaf ya, Kang. Ya, Yul. Gak apa-apa, yang penting kan yang ngasihnya Yuli, ya? Iya. Berangkat. Ntar gua mau minta tolong si Ojak buat nyariin gantinya. Oh gitu toh, Be? Iya. Mudah-mudahan aja dapet ya, Be. Ya, insya Allah. Amin. Edin, lu ngapain sih? Kebelet, Be. Iya, gua tahu. Ya udah sana ke WC, jangan bolak-balik. Bikin gua pusing aja lu ah. Ada Bobby di kamar mandi. Udah duduk sini. Sini duduk, Pak. Sarah. Tante Nah, Sarah jalan dulu ya. Kok jalan? Ih, nggak gitu. Mas Pur hati-hati ya. Kalau hujan neduh dulu. Iya Mbak, tenang aja. Kayaknya kalau sama Sarah, cuaca bakalan cerah terus. Nggak akan ada mendung. Kalaupun misalnya ada mendung, kutuk, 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 kutuk. Mendungnya ngeliat Sarah, set, mendungnya putar balik. Ih, nggak gitu. Lagian gombalin Sarah mulu. Ayo berangkat. Dadah Tante Nah. Hati-hati ya. Ya. Dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yang penting gue udah tulisin di kontrakan si Ridwan. Tulisan apa toh, Pe? Tulisannya dikontrakan. Oh iya ya, Pe. Aduh. Edin, lu tenang dikit ngapa sih? Kebelet, Be. Ah. Lu. Papa rempong deh. Udah tuh, Pak. Dari tadi dong. Ampun deh. Mau mobil jalan dulu. Dulu. Udah bersih belum tangan lu? Kong, salimnya kan pakai tangan kanan. Iya, gua lupa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Haji Sodik, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pri. Apakah Bapak Haji Sodik tidak membuka warungnya? Iya, belum, Pri. Bini gua lagi kagak enak badan. Makanya gua agak siangan buka warungnya. Iya. Lu mau kemana? Sapri, hendak ke warung Bapak Haji Sodik. Iya. Ya udah, kalau bareng yuk. Yuk. Iya. Gua duluan, yang gua kan yang punya warung. Oh iya, Sapri hampir melupakannya. Silakan. Iya. Kemarin juga dapetnya nggak seberapa, Neng. Udah gitu mesti bagi dua sama Bang Udin. Kemarin kan dagangnya siang, Bang. Iya sih. Ya udah, Bang. Hari ini terakhir. Besok Abang mulai jualan lagi ya. Emang Neng udah mendingan? Udah kok, Bang. Nanti jadi periksa kan? Jadi. Aduh. Kenapa sih, Neng? Sakit, terlalu kenceng Abang mijitnya. Maaf, Neng, maaf. Pakcik, tumben jam segini belum buka. Iya. John, gua malas cerita dari awal. Lu tanya Sapri dah. Tidak ada apa-apa, Mas Jono. Oh, main rahasia-rahasiaan, nggak mau cerita. Udah kayak kunci berangkas aja rahasia. Assalamualaikum, Man. Waalaikumsalam. Bang Udin, udah siap, Bang? Siap kagak siap. Bang Udin, jangan lupa cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Gimana? Bagus, Bang. Hati-hati, Bang. Iya. Cendol manis dingin. Haji, kalau habis bantuin gini, biasanya sih dapat kopi sama gorengan gratis nih. Iya. John, kalau lu kagak ikhlas, mending lu kagak usah bantuin. Di motor aja sono. Maaf, Haji, bercanda. Iya. Pri, cepetan dong bantuin. Sudah, Bapak Haji Sodik. Iya. Cendol manis dingin. Cendol manis dingin. Makasih ya, Mas Pur. Sama-sama. Nanti sore kamu dijemput ya? Nanti Sarah kabarin aja ya. Kamu ngabarinnya lewat telepon apa SMS? Emangnya kenapa? Ya, kalau gue sih pengennya dikabarin lewat telepon, biar bisa dengerin suara kamu yang merdu. Ih, nggak gitu. Dan Mas Pur.